Ei loe. Miks su teeb, aga ei loe? Midagi pärast arvan, et need ei tule siia lihtsalt.
Nossa, tinha nada. Aham. Nem liga drink, ja, en wel. Oi, zo los. No. Moet nog lekker hebben. Ja, hoi. Ja, pitta nästa då. No jo, kira dingi tre. No, ke dingi tre. Ja, ai put. Oi, ose la cerava. No goi kiok. Tak ta bisa kosa. Jahutus on olemas, kõik on korras. Jah, kõik on väga hea. Ja järgneva looga tervitan kontrat, kes siin kusagil rajal kulgemas on, Alice Cooper ja Poison. Seda väigast ära, kus see kurus on meil sinna? Üleval. Võtame kräästi natuke. Ei ole kaks kukki olnud seal kuskil. Kräästi panna. Ja nüüd... Nii tuli va? Jaa. Äält ei ole. Jääb ka see. Ja on natuke tüüpi saanud.
Kindlasti nüüd teistel ka see seis palju. Jaa. Kes mis? Onnula või? 57. Palju 57. Jälle vähem. Tore ja rohkem lugu veel, kui juba rohkemiseks läks. Jaa, mis siin on? 2.35, ikka hirmasti panete kõik juurde. Again.